bái, añí óilam de Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or chairman. Toi añár community lai ham goijjé, 2017 ze tarikot Borma sorkare añáráre Arakan genocide gorí Bangladec duñrai diyé, hédin dóite añár koumor peace olla, justice olla, dignified repatriation olla buli añí ham gorí. Kintu Bormar kessú dalal, er kessú dalal, NUG r kessú dalale dignified repatriation no sá. Hétolla buli ítara zedún human right activist ól asé, hín beggúne target gorí mari féle. Toi óileyo foila accílam na, añí Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or secretary accílam. Zetaré mastor Muhib mori giyói, añáre chairman daitto diyé, hédin dóti aijja foijjonto añáre fitto no der, threat gorédde, assaulting gorédde, ar dhoilla bodhoilla voice message ól der, dhoilla bodhoilla de asé, dora de picture ól der. Hétolla añí beggúnoré zallo zikká railway taluk asé, hítare hítare inform goijjí. Hoçé goijjí en hoilé UN Protection Office ot goijjí, CRC t goijjí, RRC t goijjí, APBN ot goijjí, NSI t goijjí, DGFI t goijjí. Just NSI t ebbar añáre hoódde, transit ot no zai, toré hámaka maribó, Canada ttú thiañ diyaré toré maribó hoiyé. Toi CRC hoódde, tui hoódde eçé office gorí ham no goris, toré hámaka maribó. Just tóile añáre maribó hoó añáre, ítara honikka protection no de. Hé tóile ehón añár zanor nirafotta zehón nai, añí hotá fura duniyare, international community re añí request gorí, Mastor Muhibullar zendilla assassinate goijjé, añáro héndilla goríbo de añí beca beci dhorar. Antorzatik ttún añáre faille hámaka, hámaka protection dibálla buli añí request gorí. Accá. Gó no sini añí. Manúic konnó añí no sini. Montar beci hísabe kella añí ham gorí de, Bormalla case gorír, ere hóraf gorír, kella e añár dec kári loiye, añáre rape gorer, genocide gorer, Ruáingaré mari féler en gorír. Hétolla NUG re gorír, NUG r mazé genocide or asami táke en gorír. Hétolla añár ducmon, añí buzí de, añáre ducmon bábe de, military junta, AA, NUG tini group. Hítara tini group or alliance ól eçé asé, hás gorí Canada r mazé beci asé. Ziín Canada ttún añár statement ore fake buli haçi de, añár voice ore fake buli haçi de, añí foreign or maincóre visit goille hín fake buli haçi de. Héndilla eçé yó beca beci Bangla nombor loiyó dekír, Canada r nombor loiyó dekír, beca beci hín hotobar óiye, hoddé óile añáttu 70 uore óiye. Onorá soóndole añí document ín diyum, añí fottí zagat di de asé, añáttun ehón dola goijjá asé document ín. Accá, onoré ki mobile e humki der naki sorasori diye endilla hon? Toi añáre mobile loiyó diye, text message loiyó diye, video record loiyó diye, héndilla sóbi loiyó diye, bade añár góror mazé nize baze fiskol loi goille de, héndilla yó asé. One hotólla añí biya ókkol haz gorí, Rohingya protyabosón ebong Rohingya, sadharon Rohingyar pokkó hotá hoi, ei hísabe Myanmar sorkar ba Arakan Army, ítara group hoi, ítara group hoi, ítara tiya diyóre añára ei ham gorí bela. Hé, ji, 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 ji. Hotá abar ekটু স্পষ্ট hoi hobe. Toi añí saidde, añár Rohingyaye Rohingyar hókkan firi faibálla, Arkan fodiya Rohingyar dec, Rohingyar dec, Rohingya faibálla zeto tái kucíc gorí, ze maincé Rohingyare Arkanottú niyalai di anti Rohingya dec banaito sar, hé tini dhare añí ducmon óiyi, NUG, AA, military junta, tini dhare añí ducmon óiyi, hás gorí bec ducmon óiyi Arkan er, hítara dalal ól, ere Bangladecót asé, kella asé hoilé, e Arkan Army ye goijjé de ítara Bangladecór Naikkon Sirittin, baade de asé Bandarbonottí goijjé de. Héttu tará dalal di di, bec hísabe bidecót asé, hás gorí Canadat asé. Kella hoilé NSI report motabek dekí de, Canadattú toré thiañ di mara óibo hoór. Héttu ar telifón ó goijjé de uwá maincé, añár member ó héçe. Tuáñra chairman ore guarantee añí thiañ di maijjum hoiyé. Hétolla buzí farir de, añáre hámaka añí koumor hók loi Arkanot zaito saidde yián sói no faredde, e military junta, NUG, tará hámaka añáre maribó, hátta goríbo. Hétolla añí fura duniyattún ki sair, añár protection sair. Okay.